lamsoko khajani dakukte bukuk songno phaji sing elam bakathani kok tang satang ni khnalainai room songno pol sihormani rem sisani thamchi thamni simi thamchi dok jora oro kok bokrok sijak tongo kaito no lobdi phaji sing khnalainai kaitor busakse maya gnang bo busakse si busakse elam gnang bo khasap mano romui mannai sabotong bini samungno sawi mannai sabotong elam bago hai hini sama hai subraini bukha sabo sawi man sabo bono phorongoi man sabo bono sakang baira mungsa sugru khaba abono bo kiflei runa nangnai bo se bebak mani rokno snambo bini bisingtei phia bini bagoi se bebak mani rok tongo kaitor mol brum brum no sing sasa ungthung amen.